katswiri pa nkhani ya zaulimi amene atundi a Dr. Kingdom Kwapata iwo ndithu ayankhulapo maka kuyankhula boma limene lasankhidwa kumene limene likulamula pakali pano boma la chipani cha Democratic Progressive Party motsogozedwa ndi a Professor Arthur Peter Mutharika. Iwo akuwunikira boma limeneli maka pa nkhani yokhuza ndi zaulimi, ndondomeko ya zaulimi imene imadziwika kuti subsidy maka ndithu fetereza wochepa uja. Ndipo tenga ndimene akuyankhulira amenewa a Dr. Kingdom akunena zona kuti boma likuyenera ndithu kuwunikira bwinobwino maka ndithu pa nkhani ya ndondomeko imeneyi, ndi akupempha boma limeneli kuti like chidwi kwambiri maka ndithu pa ulimi umene umalimidwa pa large scale, ndikuti amene ndithu alimi amalima minda ikuluikulu kwambiri ena ndithu kumazakamba ngati ma mega farm choncho, ndi amene ndithu amene akuti boma likhale nawo chidwi kwambiri. Ndipo tenga ndimene akufotokozera amenewa ndithu a Dr. Kingdom akunena zona kuti boma likhala ndi chidwi kumbali ya ulimi umenewo, ndikuti zithandizira ndithu kuti mavuto akusowa kwa zakudya ndikuti anjala amenewo akhale zonena kuti atha ndithu mdziko. Nkhani imeneyi ikubwera maka posatira ndithu kuti bungwe limene limadziwika kuti Fertilizer Association of Malawi abwera ndithu kuzalengeza kunena zona kuti potenga ndi kukwera kwa mitengo maka yoyitanisira katundu kuchoka ku maiko akunja, zimenezi ndithu zapangisa zona kuti mitengo ndithu ya fertilizer ikhale ndithu ikukwezedwa. Ndipo tengera ndi uthenga umene ndithu afotokoza a Hannah Makhambera amene watu ndi Executive Administrative Officer ku bungwe limene la Fertilizer Association of Malawi, akunena zona kuti chifukwa cha kukwera kwa mitengo imeneyo ndi zimene zapangisa zonena kuti ndithu fertilizer mitengo yake ikwezedwe ndithu pa misika ya ku Malawi. Nde mene akufotokozera akunena zona kuti third quarter ya chaka yapangisa zonena kuti mitengo ndithu ya katundu amene ndithu amayitanisidwa kuchoka kunja ndikuti ikwere. Ndipo tengera ndi kukwera kwa mitengo imeneyo maka imene imatchedwa kuti global shipping price pa chingerezipo, ndikuno pa global shipping price pali ndithu zinthu zambiri zimene amachaja pamenepo, ndikuti kuli mitengo ndithu ya custom upanga clear katundu, ndikuti mitengo ya transport, ndikuti katundu wina tikupe pamberi utsata bwino kuti amagwisa ntchito ndithu sitima zapamadzi, ena amagwisa ntchito pa ndege, komanso ndikuti pali mitengo ndithu panepo ya anthu amene amapakira katunduyo kuti afike ku maiko ngati ku Malawi kuno, komanso transport ya loko, ndikuti katundu jakafika ndikuti kandi ku ma warehouse kuchoka kumeneko ndithu kumazungulira kumapita m'misikamo, ndikuti makosta amenewo ndamene ndithu akunenedwa pamenepa. Ndipo tenga ndimene akuyankhulira mitengo yake akunena zona kuti mitengo yakale imene amachajidwa pa metric ton ina iliyonse ndikuti no yakaleyo inali $366 pa metric ton, ndipo tenga ndikukwezedwa kumeneko akuti ndithu mitengo yatsopano ili pa $515 pa metric tons ina iliyonse. Komano posatira ndi kubwera kwa nkhani yakukwera kwa mitengo imeneyi kumbali ndithu ya boma sanabwere kuzayankhulapo pa nkhani imeneyi. Ndipo tengera ndimene nkhani ilili ikuoneka ndithu kuti ikukambidwa kwambiri m'masamba mchezomo, zimene ndithu tikatengera kumbali ya zigoba komanso ojiya a chipani cha Malawi Congress Party akuonesa ndithu kuti nkhani imene ndithu akuyankhula mosangalala kwambiri kunena zona kuti ndithu usogoleri umene wasankhidwa ndikuti unalonjeza ndithu zinthu zambiri zikuti zikhaza mitengo yabwino, koma malo mwake ndikuti katundu amene ndithu akukwera mitengo. Ndithu anthu ojiya ngati achina Dickson Kashoti akupitiriza ndithu kuyankhula zambiri kuthamawo kumeneku kuti ndithu amene asankhidwa kuti asintha zinthu zikuoneka ndithu kuti ati anthu amene ndithu alephera. Koma potengera ndimene anthu ena akuyankhulira maka potengera ndimenenso anayankhulira ndithu mtsogoleri wa dziko m'masiku ambuyomu amene watu ndi a Professor Arthur Peter Mutharika anayankhula zonena kuti ndizovuta kuti zinthu angazikonze pakanthawi kochepa maka potengera ndithunso ndi mmene akhalira amene wa muofesi akhala ndithu nthawi yochepa, titha kunena kuti akhala muofesi kwa masiku 5, komanso nduna zimene asankha kumene kuti zawathandizire kuti ayendese dziko ndikuti ndi nduna kandi zitatu ndi zochepa kwambiri. Ndikuti potengera ndi mmene damage imene ndithu chipani cha Malawi Congress Party anachita ku zinthu zambiri ku dziko la Malawi, anthu ena ndithu akunena zoti ndizovuta kuti zinthu zimenezo angazisolve kwa nthawi yochepa, zikuonera ndithu kuti zitenge nthawi kuti akonze mavuto ngati amenewo. Ndimene anthu ena akuyankhulira kumeneko. Sitikuziwa inu maganizo anu ndotani maka pamene tikukamba zonena kuti
pali chiyembekezo chonena kuti mitengo ndithu ya katundu ikhala ikukwera makamaka ndithu fertilizer amene bungwe la Fertilizer Association of Malawi abwera ndithu kuzasimikeza kunoti potenga ndi kukwera kwa mitengo ya shipping ya katundu kuchoka ndithu kumayiko akunja kubwera ku Malawi zapangisa zonena kuti mitengo ya fertilizer ikwere ndithu pa nsika ya ku Malawi. Ngati maganizo amene muli nawo mutha kutifotokozera comment section, koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Ngati sinapange subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 titha kupanga subscribe ndi cholinga choti nkhani zambiri zikamachitika ndeti kukupezani kwake kuzikhala kosavuta.